Ambo Sutan Makmur. Manitahlah ambo. Sambah jo pulang kariban ambo. Lalulah ambo. Saluak ado deta pun banyak, babaju suto anak rang Padang, disasah dima diampaikan, iyo dilangkan nangko nan juo. Datuak ado sutan pun banyak, ragulah mato dek mamandang, sambah ka mano ditibokan. Iyo kabake ambo Sutan Makmur juo malah muaronyo. Iyolah. Jikok diagak dikanang-kanang, ditimbang sabih patuik, manakua kito ka bumi, maningadah pulo ka langik. Adopun kito di ateh rumah gadang nan ko, lah tigo adaik nan bapakai. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, cukuik katigo minum jo makan. Jikok salorong minum jo makan, nan bak pituah di nan tuo, elok lenggang di hari paneh, mardeso di paruik kanyang, sinan tabukak kiro-kiro. Aia baransua jadi darah, nasi barinsuik jadi dagiang. Syukur nikmat pado Allah, silaturahim salamonyo. Kok batanyo iyo salapeh arak ambo, kok barundiang sasudah minum jo makan. Iyolah. Kini lah basuo mungkin jo patuik. Maso katikonyo, ambo nak manangahkan rundiangan di ateh pandang nan baalam, tembak nan basasaran. Kabake ambo Sutan Makmur juo, maraoknyo kato panitahan. Dek karano lai nan takana di hati, tak hilang di mato. Alah kok elok bana dikatangahkan, itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Makmur. Iyolah sarancano ambo Sutan Bagindo katangahkan, supayo nak siang bak ari, nak tarang bak bulan. Ambo Sutan Makmur. Manitahlah ambo. Sambah jo pulang kariban ambo. Lalulah ambo. Kami nangko di ateh picak nan satapi, di ateh bulek nan sagolek. Kok picak lah buliah dilayang, bulek lah buliah digolongkan. Di ateh mupakaik niniak jo mamak, sarato partuo dalam kampuang. Dari korong kampuang Sikumbang, di bawah payuang panji Angku Datuak Bandaro Rajo, pai manjapuik marapulai malah namonyo, datang ka korong kampuang nan ko. Kampuang Koto di bawah payuang panji Angku Datuak Batuah. Japuik ko manuruik adaik, ditikek janjang ditapiak bandua. Japuik ko japuik tabaok, sarato jo urang ka maantakan sapanjang adaik. Itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Makmur. Ambo Sutan Bagindo. Iyo, ambo. Sambah jo kambali kariban ambo. Lalukan ambo. Apo pulo talah nan jadi buah panitahan di ambo Sutan Bagindo tadi? Kami nangko di ateh picak nan satapiak, di ateh bulek nan sagolong. Kok picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan. Di ateh mupakaik niniak jo mamak, sarato partuo dalam kampuang. Dari korong kampuang Sikumbang, di bawah payuang panji Angku Datuak Bandaro Rajo. Pai manjapuik marapulai lah namonyo. Datang ka korong kampuang nangko, kampuang Koto di bawah payuang panji Angku Datuak Batuah. Japuik nangko manuruik adaik, ditingkek janjang ditapiak bandua. Japuik ko japuik tabao sarato jo urang ka maantakan sapanjang adaik. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Bagindo tadi tu. Iyo, ambo. Mano ambo Sutan Bagindo? Sambah jo kambali kariban ambo. Lalukan ambo. Sapanjang bana nan katangah di ambo Sutan Bagindo tadi lah dalam adaik dalam pusako, lah tadacak di undang pun lah tasungkuik di limbago. Bagai pun baitu sakali, dek karano kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok duduak lai ba nan tuo, tagak lai ba nan pandai. Dibao kato baganjua duduak di ateh lapiak nan sahalai, sarato dibao baganjua tagak di ateh tanah nan salingkah. Mancarikan kato ka jaweknyo, mancarikan bana ka barinyo. Malakik dapek nan bak kian, ambo rantang kato jo mupakaik duduak mananti malah ambo Sutan Bagindo. Lai ko banamo di dalam bana. Itulah sambah kumbali kariban ambo Sutan Bagindo. Ambo Sutan Makmur. Manitahlah ambo. Sambah jo pulang kariban ambo. Sapanjang bana nan katangah di ambo tadi tu, indak raso ka diulang. Di dalam adaik sambah manyambah, ambo juo nan dianjuang tinggi di amba gadang. Iyolah sadang rancak ambo pariyoan nak dinanti sakiro-kiro. Nanti sakiro ambo. Jadi, ambo. Mamak Sutan Pabenan. Sambah tibo kabake Mamak. Sambah jo titah dipulangkan kapado Allah, kito barundiang sambia duduak. Di lahianyo sambah ditibokan kabake Mamak di batin nan bana nan bajapuik. Atolah nan bana nan bajapuik. Lah tibo pulo ulak dari si alek kito nan pai satampuah lalu nan pulang sabanua suruik. Atolah nan manjadi ulak. Kami nangko di ateh picak nan satapiak, di ateh bulek nan sagolong. Picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan. Di ateh mupakaik niniak jo mamak sarato partuo dalam kampuang. Dari korong kampuang Sikumbang, di bawah payuang panji Angku Datuak Bandaro Rajo. Datang ka korong kampuang nangko, kampuang Koto, di bawah payuang paji Angku Datuak Batuah, pai manjapuik marapulai malah namonyo. Japuik ko manuruik adaik, di tingkek janjang di tapiak bandua. Japuik ko japuik tabao sarato jo urang nan ka maantakan sapanjang adaik. Kok di ambo kato sakiro-kiro lah bajawek jo panitahan, dek karano nan bana alun dapek kabarinyo. Ayo nan ka buah barinyo bajapuik karibaan Mamak Sutan Pamenan jo pasambahan, itulah sambah tibo kabake Mamak. Ambo Sutan Makmur, sambah jo kumbali karibaan ambo. Sambah jo titah dipulangkan pado Allah, kito barundiang sambia duduak. Di lahianyo sambah ditibokan kabake Mamak, di batinnyo bana nan bajapuik. Atolah bana nan bajapuik. Lah tibo pulo ulak dari si alek kito nan pai satampuah lalu, nan pulang sabondong suruik. Apo tu lah nan manjadi ulak? Adopun di ateh kadatangan kami kamari nangko, di ateh picak nan satapiak, di ateh bulek nan sagolong. Kok picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan, di ateh mupakaik niniak jo mamak sarato partuo dalam kampuang. Dari korong kampuang Sikumbang di bawah payuang panji Angku Datuak Bandaro Rajo. Nan maujua malapeh babarapo urang sumandonyo datang ka korong kampuang nangko, kampuang Koto di bawah payuang panji Angku Datuak Batuah. Pai manjapuik marapulai malah namonyo. Japuik ko manuruik adaik, di tingkek janjang di tapiak bandua. Japuik ko japuik tabao sarato jo urang ka maantakan sapanjang adaik. Kok di ambo Sutan Makmur kato sakiro-kiro lah bajawek jo panitahan, dek karano nan bana alun dapek kabarinyo. Nan ka buah barinyo bajapuik karibaan mamak jo pasambahan. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Makmur tadi tu. Mano ambo Sutan Makmur, sambah jo kumbali karibaan ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo Sutan Makmur tadi lah dalam adaik dalam pusako, bagai pun baitu sakali. Dek karano kami niniak mamak nan ado adang di sabalah kamari nangko lai baduo jo batigo. Nak mamak bao kato baiyo sapatah kato, duduak mananti malah ambo Sutan Makmur. Lai ko banamo di dalam bana. Itulah sambah tibo karibaan ambo. Ambo Sutan Makmur, sambah jo kumbali karibaan ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo Sutan Makmur tadi, samo tolah mamak bao baiyo jo kami niniak mamak nan duduak sahamparan nan tagak sapamatang. Kok ka bukik tu lah mamak dakikan, ka lurah lah mamak turuni, lah dapek nan bana kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo. Dek karano parmintaan si alek kito tadi tu lai manuruik adaik. Iyo mangko bapambari kito sapanjang adaik ambo. Itulah nan ka buah barinyo ambo. Mano Mak Sutan Pamenan? Sambah jo tibo karibaan Mak. Sapanjang bana nan ka tangah dek mamak di ambo tadi, samo tolah mamak bao baiyo jo kito silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok ka bukik tu lah mamak dakikan, ka lurah pun lah mamak turuni. Ka bukik lah dapek angin nan salasai, ka lurah lah dapek aia nan janiah, lah dapek nan bana kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo. Dek karano parmintaan si alek kito tadi tu lai manuruik adaik, bako bapambari kito sapanjang adaik. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan mamak tadi tu. Iyolah, Mak. Iyolah, iyo. Iyolah, Mak, dek karano pintak lah bari, kandak lah balaku, dek ujan lai nan bapuhun, paneh lai nan barasa, alah ko elok dianta ka sano, Mak. Nah, sarancak no. Singkek bauleh kurang batukuak, Mak. Sakiro-kiro. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, samo basah kaduonyo. Sairiang salam dengan sambah, salam lalu sambah kumbali, kumbali jo sambah kabake ambo Sutan Bagindo. Mandaki kateh pauah, manurun ka lurah kacang, singgah di parak Sutan Muncak, ka pulang ari lah sanjo. Dek tinggi indak kunjuang jatuah, dek lamo talambek datang, maaf jo rila ambo mintak silaturahim salamonyo. Samo-samo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo Sutan Bagindo tadi, samo tolah kami bao baiyo jo kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok ka bukik lah dapek angin nan salasai, ka lurah lah dapek aia nan janiah, lah dapek nan bana kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo. Dek karano parmintaan ambo tadi tu si alek lai manuruik adaik. Bapambari kami sapanjang adaik. Itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Bagindo. Ambo Sutan Makmur. Mintalah, ambo. Sambah jo pulang karibaan ambo. Lalu kan, ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi, samo tolah ambo Sutan Makmur bao baiyo jo ambo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok ka bukik alah ambo dakikan, ka lurah alah ambo turuni. Alah dapek angin nan salasai, lah dapek aia nan janiah, lah dapek nan bana kabarinyo. Dek karano parmintaan kami tadi tu lai manuruik adaik, mako bapambari silang nan bapangka karajo nan bapokok manuruik adaik. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo tadi tu. Iyolah. Mano ambo Sutan Makmur, sambah jo tibo ka riban ambo. Adopun sambah tibo kabake ambo Sutan Makmur, iyo jo bak mamang di nan tuo, pakaian kito nan basamo, basaluak batimbo deta, bakain panjang sahalai, dipakai nak rang Koto Tuo, batanyo alek ka nan pangka, sia ko gala marapulai, nak sanang hati mambawo. Itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Makmur. Ambo Sutan Bagindo. Manitahlah ambo. Sambah jo tibo ka riban ambo. Laluan ambo. A pulo talah nan jadi buah panitahan di ambo tadi tu, basaluak batimbo deta, bakain panjang sahalai, dipakai nak rang Koto Tuo. Batanyo alek ka nan pangka, sia ko gala marapulai, nak sanang ati mambawoknyo. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Bagindo tadi tu. Iyolah. Mano ambo Sutan Bagindo? Sambah jo tibo ka riban ambo. Laluanlah ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo Sutan Bagindo tadi tu, kato nan bana nan basabuik, jalan nan pasa nan batampuah. Bagai pun baitu sakali, dek karano kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato bako-bakonyo lai ado pulo nan ado di ateh rumah gadang nangko. Nak ambo bao kato bariyo mancarikan bana kabarinyo, duduak mananti malah ambo Sutan Bagindo. Lai ko banamo di dalam bana, itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Bagindo. Ambo Sutan Makmur, sambah jo tibo ka riban ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi tu, indak raso ka diulang kilim, diulang kilim kok putuih, ditikam jajak kok sipik, disabuik kato kok batuka, supayo nak bajalan sampai ka batu, balayia nak sampai ka pulau. Iyolah sadang rancak ambo bao bariyo ambo, nak dinanti sakiro-kiro ambo. Mananti sakiro ambo? Iyolah. Mamak Sutan Pamenan, sambah tibo kabake Mamak. Sambah jo titah dipulangkan kapado Allah, kito barundiang sambia duduak. Di lahianyo sambah ditibokan kabake Mamak di batin, nan bana nan bajapuik. Atolah bana nan bajapuik. Lah tibo pulo ulak dari si alek kito nan pai satampuah lalu, nan pulang sabanuang suruik. Basaluak batimbo deta, bakain panjang sahalai, dipakai nak rang Koto Tuo. Batanyo alek ka nan pangka, sia ko gala marapulai, nak sanang ati mambawoknyo. Kok di ambo kato sakiro-kiro lah bajawek jo panitahan, dek karano nan bana alun dapek kabarinyo. Iyo nan ka buah barinyo bajapuik ka riban Mamak jo pasambahan. Mano Sutan Makmur? Sambah jo kambali ka riban ambo. A pulo talah nan jadi buah panitahan di ambo Sutan Makmur tadi tu, iyo jo bak mamang di nan tuo, pakaian kito nan basamo. Basaluak batimbo deta, bakain panjang sahalai, dipakai nak rang Koto Tuo. Batanyo alek ka nan pangka, sia ko gala marapulai, nak sanang ati mambawoknyo. Kok di ambo Sutan Makmur kato sakiro-kiro lah bajawek jo panitahan, dek nan bana alun dapek kabarinyo. Nan buah barinyo bajapuik ka riban Mamak jo pasambahan. Kan kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Makmur tadi tu. Mano Sutan Makmur? Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi lu, dalah dalam adaik dalam pusako, bagai pun baitu sakali, dek kami niniak mamak lai baduo jo batigo, nak dibao kato baiyo sapatah kato. Duduak mananti ambo sakiro-kiro, lai ko banamo di dalam bana. Itulah sambah tibo ka riban ambo. Mano Sutan Makmur? Sambah jo tibo ka riban ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi, samo talah Mamak bao bariyo jo kami niniak mamak nan duduak sahamparan, nan tagak sapamatang. Iyolah dapek nan bana kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo. Siamang di ujuang pulai maniti sambia balari, satantangan gala marapulai Sutan Maruhun kami bari. Kok basuo di labuah nan golong, di desa nan badusun, atau di tapian nan baumpuak, atau tumbuah di alek sarupo iko kini. Iyo ambo Sutan Maruhun nan ka diimbaukan. Itulah nan ka buah barinyo ambo. Mamak Sutan Pamenan. Lah sampai dek Mamak Sutan Pamenan tu. Sambah jo kambali ka riban, Mak. A pulo talah nan jadi buah panitahan dek Mamak tadi tu, sapanjang bana nan ka tangah di ambo, samo talah Mamak bao bariyo jo kito niniak mamak nan duduak sahamparan, nan tagak sapamatang. Kok ka bukik tu lah Mak dakikan, ka lurah pun lah Mak turuni, lah dapek angin nan salasai, lah dapek nan bana kabarinyo. Ah, tu lah nan bana kabarinyo. Siamang di ujuang pulai maniti sambia balari, tantangan gala marapulai Sutan Maruhun kami bari. Kok basuo di labuah nan golong, di desa nan badusun, di tapian nan baumpuak, atau tumbuah di alek sarupo iko kini. iyo ambo Sutan Maruhun nan ka diimbaukan. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan mamak Sutan Pamenan tadi tu. Iyolah. Ndak doh, Mak, dek karano pintak lah bari, kandak lah balaku, ujan lai nan bapuhun, paneh lai nan baasa, alah kok elok diantaan ka sano, Mak. Nan ka talalu rancak, singkek bauleh, kurang batukuak, Mak. Sakiro-kiro. Ambo Sutan Bagindo, sambah juo kumbali ka dibana. Lalulah, ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo Sutan Bagindo tadi, samo talah ambo baok wario jo kami niniak mamak nan duduak samparan nan tagak sapamatang. Kok ka bukik tu alah ambo dakikan, ka lurah lah ambo turuni, ka bukik lah dapek angin nan salasai, ka lurah lah dapek aia nan janiah. Lah dapek nan bana kabarinyo. Atau lah nan bana kabarinyo. Siamang di ujuang pulai maniti sambia balari, satantangan gala marapulai, Sutan Maruhun kami bari. Kok basuo di labuah nan golong, di desa nan badusun, tapau antau tapian nan baumpuak, atau tumbuah di alek sarupo iko kini, iyo Sutan Maruhun nan ka diimbaukan. Itulah sambah tibo ka dibana ambo Sutan Bagindo. Ambo Sutan Makmur. Manitahlah, Mak. Sambah juo pulang ka dibana. Lalukanlah, ambo. A pulo talah nan manjadi buah panitahan di ambo Sutan Makmur tadi tu, siamang di ujuang pulai, maniti sambia balari. Satantangan gala marapulai, Sutan Maruhun kami bari. Kok basuo di labuah nan golong, di desa nan baumpuak, atau tumbuah di alek nan sarupo iko kini, iyo Sutan Maruhun nan ka diimbaukan. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Makmur tadi tu. Iyolah. Mano ambo Sutan Makmur? Kalau baitu, suruah kalualah marapulai lai, ambo. Ambo Sutan Bagindo, sambah juo tibo ka dibana. Laluan, ambo. Samantaro marapulai basarigilo, ambo, adopun sambah nan tibo ka bakeh ambo kini tu di ateh tigo parkaro. Kok partamo, tantangan alek nan datang. Kok datang kurang basapo, duduak nan kurang tapabasokan. Kaduo, tantangan kapado duduak. Kok iyo lujua, kok iyo pangkua, kok iyo ereng, kok iyo gendeng. Ukua ka tangah, kok di tapi, ukua di tapi, kok di tangah. Maklumlah rumah basampik-sampik. Dan lagi urang sumando duo tigo nan manduduakan. Kaduo-duono ambo iyo nak mintak rela jo maaf bakeh ambo Sutan Bagindo. Itulah sambah tibo ka bakeh ambo Sutan Bagindo. Ambo Sutan Makmur. Manitahlah, ambo. Sambah juo pulang ka dibana, ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi, indak raso ka diulang kilim ditikam jajak. Jaweknyo sajo nan ambo bari. Adopun tantangan kami nan datang, kok datang alah basapo, duduak pun alah bapabasokan. Nan kaduo tantangan kapado duduak, bukannyo ujua, bukannyo pangkua, bukannyo ereng, bukannyo gendeng. Kok nan tuo alah di, nan mudo alah di tangah, alah dikaduduakannyo masiang-masiang. Juo lah samo sanang ati kami manarimo. Itulah sambah tibo ka bakeh ambo. Ambo Sutan Bagindo, sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi tu, iyolah samo sanang kito manarimo tu. Iyo, kalau baitu, suruah kalualah marapulai lai, ambo. Ah, kalualah marapulai.